Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Assammik arsarluni nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anguniulluni unammisaqattaarneq maanna Mexicomi illoqarfiit pingaarnersaanni Mexico Citymi aallartilluinnalersoq malinnaaffigilerparput. Tassani aajuku nunarput utaqqarsuannguaat appippaat. Inuiattut eqanersuupput atorneqareermat Canadamiunut inuiattut eqanersuutaat O Canada appissavaat. Nuevamente sean todos bienvenidos y disfruten del handball. Taava unammisussat maanna ilassaqatigiilerneranni tassa eqqaasinnaavarput unammineq Mexicomi illoqarfissuarmi Mexico Citymi pimmat, tassa taanna immap qaavaninngaanniit 2000 meter sinnerlugu qatsissusilimmiippoq. Taamaattumik silaannaq najuussorneqarsinnaasoq maani qatsissutsimi sungiusimasatsinni immap qularalannguaninngaanniit sungiusimasatsinniit allaaneruvoq. Taanna illit tassa Mexicomi aamma unammiarneq misigereernikuugakku qanormita ittarpa? Tassa una halli ajorisassaanngilaq, isiginnaartarfik una ima assiliap nalaaniippoq tunuatungaani. Qanittuararsuuvoq isiginnaartarfik, siaarneqartarpoq. Immaqa basketballtertut unammigaangata atortagaat. Taamaattumik halli ajorisassaanngilaq, nateq ajunngilaq. Nalinginnaasumik Amerikap kujataani unammisarfiit natii ajortupilussuusarput, ilaatigut betongi manngertoq unammiffigisarlutigit. Taamaattumik una ajunngitsupilussuuvoq, imatut isiginnaartarfikkaa ajunngilaq. Kisianni silaannaa imatut eqqaamanianngilara ippinnartutut, ajulaanngilaq. Kalaallit arsartussaat Isak Olsen, Angutimmarik Kreutzmann, Archibald Lennert, Lars Ole Lyberth, Inuujuk Søholm, Nicky Heilmann, Steen Kleist Møller, Suersoq Nathanielsen, Milan Olsen, Kutak Olsen, Noah John Davidsen, Akutaanak Kreutzmann, Malik Andersen, Pele Lynge, Minik Dahl Høegh kiisalu Knud Skifte. Sungiusaasorivaat Johannes Groth, taassuma ikiortigalugu Josef Chemnitz Frederiksen, tangiartuusoq Berit Duus, taavalu aamma tassunga ikiortaalluni Sebastian Jensen. Canadamiut taartunik kiateqarput, kalaallit aappaluttunik kiateqassallutik uani unamminermi piareerput, tassalu Canadamiut siulliullutik uani unamminermi saassusseqqaartuussapput. Assorsuaq uku naligiiffigisarnikuuagut kalaallit, ajorsarfigeqqatarsinnaasarlugit taavalu aamma eqqaamarpianngikkiga Canadakkut ajugaaffigisarnikuunerigut, soorlu ajugaaffigisarnikuugunarpagut kisianni aamma ajorsarfigisarlugit. Tassa 90-ikkunni kalaallit Canadamut ajugaasarnikuupput. Kisiannili ukiut kingulliit Canada siuariartorpoq. Maannalu titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuuseqarmat Canadamiut strafferlutik isertitseriassapput. Russell Cole Reinhardt maannakkut strafferluni isertitseriassaaq. Tassa Canadamiut namminneq nunaminneerrapput assammik arsartartutut. Tassa illoqarfiit Montreal, Toronto, taavalu Ottawa, taavalu aamma Alberta assammik arsarnermi ingerlassiffiungaatsiarput. Canadamiut siulliullutik isertitsereersut una allagartaa kukkulaaqqagaluarpoq isigisarput kalaallit isertitsisimasutut allaqatikkamikkit, kisianni Canada siulliulluni aatsaannguaq isertitsivoq, rundgangiminngaanniit aallartipput. Minik Dahl Høegh nummer 33 kiateqarpoq. Minik Sverigemi ulluinnarni arsartarpoq. Tassa ingerlalluartorujussuuvoq sæsonip kingullermi, massakkut aamma sungiusaasut ikiortaatut aamma sæsonip nutaamik aallartittussaalluni arsartuujutigaluni. Immikkut aamma maluginiagassaavoq Knud Clausen Skifte. Titarnerup killinganiippoq, nummer 44. Ukioqqortusereerluni aatsaat nunarput sinnerlugu unammeqataavoq inersimasuni. U21-ni ilaanikuusorivara. Akutana Kreutzmann. Yes. Isertinngilaar. Isertinngilaarlugu. Canadamiut periarfissangaatsiarsuarmik pissarsinikuugaluarput. Qujanartumik atorluanngitsoorlugu maannamut ataaseraaqqapput, ukua isertitsinerit mumigapput, Canadamiunut uku ataaseraaqqasut kalaallit suli maannamut isertitsinngitsut. Tassa ukua VM-imut anngunniunnerit aaqqissuunneqarnerat ima ippoq, peqataasut nunat tamarmik imminnut ataasiarlutik unammereerpata pointeqarnerit marluk arfininngorpat finalemi unammissapput. Maannalu iserteriarneqartut aamma uniorlugit immat kalaallit siullermeerlutik isertitseriarnissaminnut periarfissarsioqqissinnaalerput. Miki A. Heilmann maannakkut nummer 10-mik kiatilik qeqqani arsamik agguaassuutinneqarpoq. Una takujuminaatsilaariaq saamiata tungaanut teqeqquaniittoq. Kisianni talerpiata tungaani silataani Akutana Kreutzmann, saamiata tungaani Minik Dahl Høegh, Knud Clausen Skifte titarnerup killingani, taavalu talerpiata tungaani teqeqqumi Akutana Kreutzmann. Isertitaq siulleq Akutana Kreutzmannimit, kalaallit isertitaat siulleq isertinneqarpoq. Minutsit sisamassaat maanna ingerlasoq. Ingerlatiinnavillu Canadamiut isertitsipput. Tassa Canada ukiut kingulliit siuariartungaatsiarnikuuvoq. Taamaasillutik. Qaammatit qulingiluaannguatsiarput matuma siorna Mexicolu unammisut YouTube-imi isiginnaarneqarsinnaapput, tassani takuneqarsinnaavoq isumaqatigiissutit atorlugit. Arsarluartartut Akutana Kreutzmann inissilluaqalugu isertitsilluarpoq. Taamaasillutillu unammisut tamarmik maanna marloraarput. Kalaallit isertitaat tamarmik Akutana Kreutzmannimit isertinneqarput. Tassa Maani nunatsinni pissartanngorniunnermi finalemi akutaaneq tupannartumik isumaqaleraluarpugut aamma seeqquujartoq kisianni siaaqqatiinnarlugu tukkami. Aamma ajornanngitsuaqqamik. Canadamiut isertitseqqipput pingasoraarlutik, kalaallit maannamut marloraaqqasut. Aamma Kunuutimut una tassami Knud Clausen Skifte ulluinnarni Kunuutimik taatittarami. Taanna pissanganassaaq aatsaarsuaq immaqa taama sakkortutigisuni unammisaqassaaq. Una nunatsinni pissartanngorniunneq appasinnerugami uku unammisartakkaninngaanniit timikkut nukittunerup. Pele Lynge. Yes. Isertitsivoq. Philip aamma pissartanngorniunnermi takutitsilluarnikooqisoq pissillaqqittorujussuaq. Pissanganartorujussuuvoq aamma taava. Pissanganartunik nutaanik takkullutoqallattaarnikuuvoq kalaallit arsartuini. Aamma massakkut peqataatinneqarpoq Steen Kleist Møller. Aamma nikeriallaqqissoq aammalu Noah John. Assorsuaq pissilluarpoq Golden Kaiput. Minutsini marlunnik. Aallartitserialersoq akornuseramiit. Taamaasilluni Canadaminngaanneersoq Cedric Roberts minutsini marlunnik anisinneqarpoq. Tassa Canadamiut ukua namminneq nunaminni assammik arsarneq amerlanerpaartaasa ingerlappaat, taamaallaat ataaseq Skovbakken-imi unammisartuuvoq. Joo. Ilussinerliortoqarmat Canadamiut aallartitseqqittussanngorput. Canadamiut sisamaraaqqapput unaana isertitat allassimaffiat mumingasumik toortaraat Mexicomi aaqqissuisuninngaanniit. Canadamiut sisamaraaqqapput, kalaallit pingasoraartut. Immikkut aamma eqqaalaarusunnarpoq kalaallit sungiusaasuat Johannes Groth aamma arnani sunniuteqarluangaatsiarnikoq uku massakkut angutit pissanganarpoq qanoq ingerlatissanerai, massakkut atorfissaqartikkatsigu nutaamik eqqarsartoq uummarsaaqataasinnaasoq. Johannes Groth pissanganartorujussuuvoq suliassaq qanoq tigulluartigissaneraa aamma. Tassa unamminermi siullerminngaanniit tassa tamatigut minnerpaamik pointimik ataatsimik ajornanngippat marlunnik pissarsisarnissaq pingaarutilerujussuuvoq. Eqqaariikkatsitut inissilluarnerit marluk finalemi unammisussaammata unamminerit aallarniutaasut pereerneranni Colton Kuipers aatsaarluinnaq isertitsivoq, Canadamiut tallimaraartillugit, kalaallit pingasoraaqqapput. Pele Lynge, kingumut Minik Dahl Høegh. Akutaani Kreutzmann. Lars Ole Lyberth. Isertillugulumi. Yes. Taamaalillutik målip nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Tassa suli mumingasumik allannilersoqqatippaat uku isertitsinerit, kalaallit sisamaraarput, Canadamiut tallimaraartut. Unamminerit tamarmik pingaaruteqartorujussuupput VM-imut anguniassagunik. Massakkut una siulleq ajugaasariaqarpoq, soorunami suliassaq oqimaappasilaarpoq, Canada takusinnaavarput arsarnerat sukkasuumik pulariataaqattaarput. Suliassaqarput kalaallit imaannaanngitsunik. Jamal Payard aatsaannguaq isertitsivoq. Canadamiuni, Canadalu arfinileraarpoq. Kalaallit sisamaraartut. Angutimmarik Kreutzmann maannakkut isersimatinneqarpoq. Aajuna Pele Lynge. Saarujorujussuaq isertillugulu. Torrak. Taamaalilluni målinik kiassutaasoq ataasiinnaaleqqippoq. Una unammineq naappat qapertussat ilaat. Naap, suu, tassa. Tassa 1998-imi Kalaallit Nunaat tamalaat unammisarnerani peqataasalerput. Taamanili nunanut allanut unammisartunik ileqqunngornikuuvoq nunanut allanut unammeqqaartut qaperneqartassasut. Suu. Nuanniittorujussuuvoq misigalugu. Imaattoq. Ikkatiginninniaqqaartaramik aamma ila nuannersunngortillugu soorlu assersuutigalugu uanga nammineq qapingajavillunga nutsat ataatsimoortut pingasut sinnerutsiinnarlugit unammitinniaraluarpaannga kisianni qujanartumik taamanikkut nunanut allanut sungiusaasorput Jakob Andreassen ajorigamiuk taamaalillunga qaperluaqqaarpaannga unamminnginninni. Aatsaannguaq Carlton Kuipers isertitsimmat Canadamiut arfineq-marloraarput, kalaallit maannamut tallimaraartut. Taanna unitsikkuminaappasilaarpoq. Qeqqatigut titarnerup killinganiittup aamma ikiortaramigit tassuuna aqqutissarsiullattaapput. Angutimmarik Kreutzmann isertitsivoq. Torrak. Angutimmarik uani unamminermi isertitaasiulleq. Carlton Kuipers taanna unitsittariaqarpoq siullertut. Nummer 17-imi kiatilik. Suu. Aamma nikinngilaq. Suu, oqimaappasippoq. Isertitseriallaqqillunilu taava aamma Casey Dudley Kaspar nummer 10-imi kiatilik aamma ilimini sunniuteqallattaasarpoq. Mexicolu unamminerat aajuna. Appakaalluataartupilorujussuugaluarpoq. Suersaq. Annaassilluataartupilorujussuuvoq. Taakku kalaallit paarlatsissamaataannik kuigaapput Suersap assiilluareerneratigut. Casey Dudley Kaspar eqqaatsiaannaripput inuttaa misilereerikatakkami. Kisianni Suersaq piareersimavoq. Angutimmarik Kreutzmann aamma isertitsivoq. Torrak. Tassalu unammisut naligiilerput tamarmik arfineq-marloraarlutik. Kalaallit Canadamoormata 2000 qassimiussanerpoq. Unammineq sivitsornikuuvoq. Unammineq sakkortoorujussuuvoq taamani Rasmus Larsenikkut, Jakob Larsenikkut ilaasut. Soorlu Hans Peter Motzfeldt unereernikoq kisianni Canadakkut taamaattuaannarnikuupput sakkortuumik unammisarpaat kalaallit. Casey Dudley Kaspar isertitsivoq. Angutimmarik isertitseraluarpoq målilli uniorlugit. Tassa Suersaq Nathanielsen aatsaat siullerpaamik nunanut allanut aamma. Suu. Unammiartoqataavoq måleriarfigitikkami siullerpaamik annaallugu. Suu, ingasak Suersaq nunatsinni pissartanngorniunnermi aamma assorujussuaq takutitsilluarnikuuvoq, taamaattumik uani inissaminiippoq, Josef Chemnitz taanna ajutoornerani taarsiisutut tulluartorujussuuvoq. Tunniussinerliortoqareersoq kalaallit eqqissillutik tunioraannertik maannakkut aallartissinnaanngorpaat, arsaq aallarterneqalaarallassaaq. Tassa kalaallit uku isersimaqqaartut Minik Dahl Høegh paarlatsiaarpoq. Minutsit qulit sinnilaaginnarlugit ingerlareersoq Angutimmarik Kreutzmann isertinneqarpoq. Kisianni aamma Angutimmarik iserluarpoq. Suu. Maannakkut marloraareerluni. Nuka aamma Akutaani Kreutzmann marloraareersoq. Miki Heilmann imatut måleqattaarujussuarnik ajoraluarluni arsarneq siammasit. Pele Lynge. Taamiu. Tamatumuunali målimiittut Andang Woop asserpaa. Miki arsarneq siaarluartaramiuk taamaalilluni sinaaniittut inissanitsittarlugit, taamaattumik Miki atorfissaqartuaannarpoq aamma. imatut isaatitsersuaanngikkaluarluni kisianni ammaassisaqattaartarput. Taamaalluni Akutaanikkut Angutimmarikkut inissaliulluarneqarsinnaallutik. Eqqisikannertuusilaariarlutik Canadamiut tunioraannertik sukkatsikkiartuaartarpaat. Aanalu aamma tassa Colton Kuipers arfinilissaa isertitsivoq. Canadamiut qulingiluaraartillugit. Inuujuk. Nummer 9 kiatilik isertinneqarpoq maannakkut. Søholm. Kunuup titarnerup killinganut sakkortuallaamik tigummineqarsimannguatsiarpoq, taamaattumik titarnerup killingani Kunuutip paarsisua minutsini marlunni anisinneqarpoq. Anisinneqartup soorluuna taama pineqarnini aamma isumaqatigivallaanngikkaluaraa. Jamal Bayat. Tassa titarnerup killingani aamma Kunuutip paarlatsissamaatigiittorujussuuvoq, Kuutak Olsen taavalu aamma Milan Olsen aamma ajunngivissumik taarsiisinnaapput taakkua. Akutaaneq Kreutzmann isertitsivoq. Taamaasilluni målinik kiassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Kalaallit arfineq-pingasoraarput Canadamiut qulingiluaraartut. Eqqaaqqilaarsinnaavarput isertitat allassimaffiat mumingasumik Mexicomi aaqqissuisuninngaanniit aqunneqarmat. Taama aappaagu aaqqippaat. Unnasukkaaq. Tassa Colton Kuipers kalaallit eqqartortariaqarpaat qanoq iliuuseqarfiginiassanerlugu. Aamma kalaallit ukua qallunaatut taallugu forsvarsgeneraligut ila. Aap. Unerarnikuugami siullertut Jakob Larsenikkut Rasmus Larsenikkut unereermata Eqalunnguaq Christiansenikkut Andreas Lorentzenikkut aamma uninnikuupput. Akiba Lennert isertitsivoq. Torrak. Isertitaa siulleq. Taamaasilluni målinik kiassutaasoq ataasiinnanngoqqilluni. Suu ukua Canadamiut isertitseriartarneri ajornanngippassippallaalaarput. Suu. Taaka Kuutak isertinneqarpoq aajuna. Tassa Colton Kuipers eqqumaffiginerniarnerussannguatsiarlugu sassaqajaavaa aajuna. Aamma unitsilluarpaa. Torrak. Tassa ajunngilluinnarpoq. Kuutak aamma assersuillaqqittukasiusarpoq. Suu. Killinga tikillugu. Suersuaq. Suersuaq assiilluarpoq. Kuutak killinga tikillugu maatornerit killiliussaata killinga tikillugu sukataarsinnaasarpoq. Suu. Kisianni iluaqutaassaqaaq aamma. Ila. Titarnerup killingani takanna isersimatinneqarpoq nummer 14 kiatilik Kuutak K. Olsen. Kuutak minutsini marlunni anisitaagajulaartorujussuuvoq, marlunni pisinnaavoq massakkut. Suu. Sakkortuusariaqarami aamma assersuineq. Angutimmarik Kreutzmann iserteriarakku iluatsinngilaa Canadamiullu aamma tunniusseriarnerliorlutik. Nammineerluni arsaq siumut ingerlassinnarlugu isertitseriarmat. Aatsaannguaq Canadamiut assiiniarnerminni ajornartorsiutigivallaannginnamikku. Fransk kryds. Aammalu målmand Kuutak K. Olsen torrak. Isertitsivoq. Angutimmarik ajunngivissumik appakaakkaluarpoq. Suersaap. Suersaap aju. Torrak. Canadamiut periarfissaat annertuut minnerpaamik pingasut. Annertoorujussuit. Suu. Suersap asserluarpai. Suersapajuk. Taaliuvoq. Inissillaqqittarnermi Suersaq. Angutimmarik teqeqquanut Inuujuk akutaaneq aammalu immaqa arsaq paarinerulaarsinnaagaluarlugu. Aamma. Tassa. Minutsini marlunni Akipaal Lennert anisinneqarpoq. Canadamiullu strafferlutik isertitseriartussanngorput. Suersap aasiit asserlualaavikkaluarpaa. Soorluuna uninngaannaraluartoq Akipaal Lennert. Suu. Kisianni aamma tassa Amerika Akullermi, Kujallermiilli dommerit naliliisarnerit ilaatigut eqqumiigiarsinnaasarput. Suu. Russell Cole Reinhardt strafferluni isertitseriassaaq. Isertillugulumi. Taamaasillutik Canadamiut målimik ataatsimik siuarsimalaaqqilerput. Kalaallit arsartumik ataatsimik ikinneruneranni målimiittuusoq anisikkallarlugu. Lars Ole Lyberth maannakkut isertinneqarpoq. Taassuma inaaniittoq Akipaal Lennert maannakkut anisitaaqqagallarmat minutsini marlunni. Uani pissanganassaaq isumaqatigiissutaaqqissaarsimanersoq kina anissanersoq målini. Målimiittuusoq aamma toqaaginnarlugu. Uniorlugit. Qujanartumik. Periarfissarujussuanngunngitsoq suli una siusiginalaarpoq Akutaani Kreutzmann isertitseriarnera. Periarfissat atorluartariaqarpaat kalaallit. Soorunami kukkunerit taakku appasinnerpaaniippata. Pele, yes, isertillugulu. Pele aallartilluarpoq assut. Assut. Pingajussaa isertitsivoq. Pele Lynge. Ateq taanna tusartuartussaagunarparput. Suu. Ilanngunnerani massakkut. Tusakulaneruleriartuinnaavittussaassagunarparput. Aamma Suersap una asserpaa. Assorsuaq iserluarpoq. Aamma. Nunanut allanut unammeqqaataa. Iserluangaaramilu. Suu. Aamma taartissamaat tamarmik assorujussuaq tapersersuipput. Suu, tassa. Isersimasuinnaanngitsut paarlatsissamaatit arsarnermut peqataasutut suaartartarlutik qiimmassaallutillu aamma peqataanerat isumalerujussuusarami. Team timeout siulleq kalaallit piumasarivaat. Qujanartumik Colton Kuipers tulleriiginnarnik isaatitsileraluartoq unikaallatsippasippaat maannakkut. Suu. Taanna arfineq-marloriaqqavoq massakkumut. Suu, tassa imatut inuit sisamaannaat Canadamiunit isertitsinikuupput. Kalaallit arsartuini arsartut arfinillit maannamut isertitsillutik. Taakkulu arfinileraartuummat ila arfineq-marloraarmat Colton Kuipers nummer 17-imik kiatilik. Taanna unikaallatsinneqarsinnaappat, unikaallassimatiinnarneqarsinnaappat ajussanngeqaaq. Malik Andersen nummer 19-imik kiatilik maannakkut isertinneqarpoq, aajuna arsamik tigusivoq. Aallartilluarsinnaaguni tassa aamma silataani måleriallaqqittartorujussuuvoq inissalerluarneqaruni. Minik Dahl Høegh. Kisianni aamma Canadamiut assersuisuit sulilluarput. Suu. Kalaallinut appakaanniarneq assoroornarpoq maannamut. sassarfigipallattariaqassagaat qujanartumillu unitsillugu. Imaassinnaasoq aamma. Kuutak K. Olsen qeqqani titarnerup killinganut paarsisuutinneqarpoq. Aamma Colton Kuipers anisimagallaraa maannakkut, nummer 13 kiatilu maannakkut isersimatinneqarpoq Alexis Renaud. Aamma unammeqqaarluni, nunanut allanut unammisartutut pissanganeq taanna annertusinnaasarpoq. Kisianni massakkumuugalla Piilikkut suersarluassorujussuaq takutitsilluarput. Nersualaagassaapput taakku aamma. Ilaana. Team timeout, Canadamiut piumasarivaat, minutsit 6 inulaarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Målit pingasut angullugit Canadamiut siuaqqalaaleraluaramik isaatitsileraluarnerat unikaallatsitsupilorujussuugaat, ukua målit 11 siulliit isertinneqareernerisa kingorna minutserpaalussuanngorpoq Canadamiut isertitsinatik. Suu. Kisiannili aamma kalaallit minutsit 23 iluanni isertitaat aqqaniliusut amerlanerusinnaagaluarput, kisianni Canadamiut assersuisui angillutillu nukittorpasikkamik. Tassa måleriarneri kalaallit ataasiakkaat målmandi eqquinnartooramikku aamma taakkua sinaanut inississinnaagunnakkit, ammaassigaluartarput ajunngivissumik, assersuisut ammartaraluarpaat periarfissanillutik. Taakku sinaanut arsaq inississinnaagunik immaqa isaasut amerliallassinnaassapput tassuuna. Milan Olsen maannakkut aamma isersimaqataavoq. Assa. Unali Casey Dudley Gaspar. Uani unamminermi aappassaa isertitsisoq. Isertitsilluarpoq assut. Iserteriakkit torrallappaa. Isersimasunngitsigamiuk Canadamiut. Taamaattoq ajunngivissumik una isertikkamiuk. Canadamiut aamma maluginiarneqarsinnaavoq naggataat franskit. Suu. Naggataanni. Minik Dahl Høegh uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tassa Canadamiut pingasunimmaa, pingasunik oqaatsinik ulluinnarni atugaqarput pingasut sisamat. Oqaluttuarisaanerat naluara uanga. Tassa franskit. Assa. Torrak. Malik. Malik Andersen, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Kalaallit uani unamminermi siullermeerlutik siuarput. Unammineq aallartimmalli Canada siuaqqaannavissoq, minutsit 24 ingerlareersullu kalaallit målimik ataatsimik siuarput. Miki aajuna anniaateqalaarami sukalerpoq. Aap. Taamaaliarami sukattarpoq. Assersuisut kusanaq. Aportaasoqarpoq. Oj. Titarnerup killinganiittoq. Titarneq qaangerlugu tummaqqasimammat dommeri siggarpoq. Periarfissaq iluatinnaraluaq. Suu, assut. Isersimasuuppat. Una målinik marlunnik siuaqqalaalersinnaaneq muminnissaq sioqqullugu assut iluatinnaraluarami. Sulilu periarfissaqarpoq. Tassa Colton Kuipers aamma iserteqqinneqarnikuuvoq. Akutaan Kreutzmannip assersuataartorujussuaq Pele Lynge. Ja! Pele! Sisamassaa isertitsivoq. Taanna siuariartuinnaavippoq. Aamma arsaq tigummersoqqaalaartarpaa. Suu. Målmand qanoq inissinnersoq takoqqaalaarluni. Ataasiinnaq iluatsinngitsoorpaa. Sinneri uku sisamat tamaasa isertillugit. Suu. Ajunngeqaaq. Ilaana. Qaa, assersuisut. Colton Kuipers. Torrak. Aamma Milan Olsenip asserluarlugu. Ja. Paal Olsen Lennert. Olseninnguaraluarpoq aamma Aki Paal. Ulermaa nuannaarutiginermut. Kalaallit målinik pingasunik siuarput. Torrassuaq. Unammineq aallartimmalli kinguaqqaannavissinnarlutik. Assersuinermi aaqqiissutissamik ujaasipallakkamik qujanartumik ajornarsivallaartinnagu. Suu. Taanna assersuiniarnerup tungaa iluarsivaat. Aamma Suersaq sunniuteqarpoq pinngitsoorani. Ilaana. Aivas. Paarilluarneqarpoq qujanartumik. Sukkaq. Assut. Kisianni tassa ilummuunnangajaavi aallariartarpoq taanna, taanna ilikkarsinnaagunikku, sanilia assersuisup qeqqata tungaaniittut ikiutaallattaariaruni taamatut mattuteqqasinnaavaat aamma massakkut assersornera ajunngivippoq kingulliit saassussinerat. Tassa minutsit marluk sekundit 30 amigaataapput muminnissamut. Canada aallartilluarneruvoq uani unamminermi. Taavali isaatitsinerat assersuinikkut målimiittullu iserluarneratigut unikaallatsinneqarnikuuvoq. Miki Heilmann. Miki Heilmann. Aammalumi isertillugu. Kalaallit målinik sisamanik siuarput, muminneq qanillilluinnartoq. Minutsit marluinnanngortut muminnissamut. Mikip taamatut appakaateriartarnera qangali ilisarnannguarsi. Tassa siuaqqallutik mumissinnaaguni aamma qiimmaallaataasorujussuussaaq. Ilaana. Unamminerup sinneranut angummanniarsinnarlutik sunniuteqarluartoq. Suu. Taama annertutigisumik katallugit. Soorunami qamuuna aamma pissatsiallaatigissavaat. Sassarfigineqanngitsooraangami tassa. Arfineq-pingajussaa. Suu. Colton Kuipers isertitsivoq. Minutsit 29-nngeriaat iluanni målit arfineq-pingasut inuup ataatsip isertitai amerlaginerput. Kisianni pikkorikkami aamma. Suu. Nikeriallaqqilluni. Periaatsit assigiinngitsut pikkoriffigerpasikkamigit. Miki Heilmannip tunillualaavikkaluarpaa. Aamma målimiittoq eqquinnarlugu. Tunniussaq kusanavikkaluarpoq. Suu. Minutsit ataasiuinnarpoq muminnissamut. Qanillinerutinneqarsaartariaqarput. Kisianni soorlu muminnissamut tassa kalaallit siuaqqanertik illersorsinnaalluarpaat. Minutsit qulit oqaloqatigiinnissaminni iluatsittunut eqqartugarput alloqarpallaarpoq sassarfigitikkami akunnattoorluni. Aamma sakkortunaarlugu. Mumilivinnermi siuaqqalluni ulapinnginnissaq tassani pingaaruteqaraluarpoq. Inissipallapput. Una nummer 17-imi kiatili massakkut immikkut sassaqqaffigineruaat. Canadamiut isertitsipput. 14-eraarlutik kalaallit 16-eraartut. Tassa mumilivinnermi Canadamiut isertitsipput. Måli marluk. Suu. Ajunngilaq, ajunngikkallarpoq. Ilaana. Muminnermi iluatsittunik eqqartugassaqarpoq kisianni aamma soorunami iluarsassaqarluni. Una aamma mumilivinnermi ulapippallaartoorluni arsamik annaasaqarneq aamma tassa ila unammisarnikkut misilittagaqassutsimik taanna tamakku apeqqutaaqataasinnaasarput. Unamminerup sumut killinnera nalilersulaarlugu qanoq iliornissaq aalajangerneqarsinnaasarmat. Minutsit qulit tassa oqaloqatigiikkallassapput aallartileriarpata Mexico Citymi unammisut malinnaaffigeqqissavagut. Kalaallit Tassa siuaqqapput 16-eraarlutik Canadamiut 14-eraartut aallarteqqileriarpata maani oqaluttulerlutik malinnaaffigeqqikkumaarpagut. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Siuaqqapput. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit.